te oi tamari nei fiafi. A matalio lau po kalami lo mātou tu. Mātou te whaatangsia lo anganga pa ia ina ia whapena o nā whio mai. Mātou te whaasoa ina le upu ina ia ina nganga whapena o na ia. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you. O le whaalau te le ino lo mālo. Glory. Hallelujah. O kalami lo mātou. Tua whaamanuia fo i le whaatonu. Yes. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you. Thank you, Lord. Lau fo ia te whaamanuia. Ia ie o lo whapena o na mata mai o whea lava se. Ke lofo re nei lano langi o māua ai le nei whaasoa o mātou. Se mātou te mana unia oe te morimoria i o lātou roto. Se whe au o lo whapena o na tau mawhai e whaasoa ni nea whiawhi o mātou. Whamanuia le se mātou e kārisia lo whapena o na mata mai fo ni nea whiawhi. Le whawhia ngaina i a Faatuatua. Ia o hao ki a tonu i a iwese fo i o le maawe ese o se mātou e kārisia. Ala au ia te oia ngari leio tamai ia te mātou ni po. Ia o le mātou wala au lea o i se tasi o whapena una. Mau ai mai o le tino ta talo i lau whaamalolonga. Ia whaamalolo tu mua i se iau o le alofi o mai lo mātou. Talo ia te oi, eri whau unga i whawhi au longulangu ai lese fo i o le mātou. Uso fo i ata efu mwhai o le mātou mafuta nea whiafu. Ina ia whapena au le mātou whaatamunga lipo kala. Ia ai inga fo i lava fio le bala au lea. Talo lea latu i lo suafa Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Ia ofo lofa ma fatalo fatu le nevainga o le afiafi pa ia maulunga se tatu ainga le ngata i lea. Ia le nisi fo i o paanga masani o le tatu Global Kingdom TV fatalo fa mo folo fatu le ave fu o le Faatuatua i le nea fiafi i ati o tau malo le on sai malo fo i le fa malosi ia i le fiau ia mese fo i sauninga o le neaso sa tatu fiangai mai tatu tangata o fa o laina malo le soifua malo le langi ma fatalo fatu i le sunga le fatonu ma le Faatuatua fa pe fo i le no fo yalo malo le on sai malo fo i le fa malosi la sunga ia a mese fo i le Faatuatua ia wa fo i sauninga o le malo le tua le nea fiafi o i le neaso talo fa fo i au na le tua fa pe ona mata mai mo la tu Faatuatua malo le langi ma lo le soifua mau fa talo fa fo i tamama tina matutua o se tatu e tunu fa pe ona fa longo mai lungo le Global Kingdom TV ia ole fa o wina le pokalami ole ave fu ole Faatuatua ia le o matou o mai le nea fiafi ia ngawo to tangtanga i mai le nea fiafi ia le fo matou to e se tolu atu ma le sunga le faifau langolango ia pastor siata le mese fo ia le sunga le li awao ia o lo fa pe lavo na ngalulu e tonu le ave fu ole Faatuatua ile ne fo i vai tau o tau sanga ia to sila mai lunga le tatou screen o le yone tolu fai upu mo lo sumatas fa pe voice call longo winga le ponge yo fai kau o fa so mai le wali le ai ina tu fa pe na lunga le tatou screen ai matou te mai auto mai mea ta ua ma main point like to tonu o fai upu ia e fa so atu ai ma tu watu ai le tau au le ave fu o le Faatuatua ia te auto le nei fu ia fiafi ia ai matou te se era fa so ina le upo le atua o te fatalo fatu se matou tama fai au ma se matou tina le au mafuta mai lunga le tatou penga ta fai lang ma lo le soifua ma lo fo ile tatalo ia te o lua fo i matou fa le nganga ia ile nei fo ia sa ia ma lo fo ile ngalu lua ile fi au le atua ma le ngalu nga le atua ia o lo fa pe ona lua ngafa ma o lua fo ile nei fo i vai tau tatou mafuta ai le fangalo ina fo il fatalo fa ile Faatuatua le sunga le faifau langolango le ngata ilea ia o le Faatuatua le sunga le lia ia ngole sa fa ia ku ia faifau langolango ma le sunga le lia fatalo fatu le sofa man malo Jesucristo le fangalo ina fo il fatalo fa i tatou tamama tatou tina matutua ia le te vai atu mafuta mai lunga le tina ia taula papa ma le fionga ia misa ia malo le soifua malo fo le langi ma le ni mai ngole fe fa tai le tatalo
te lore tau tatalo le tu na tu i lumale por kalame ave fu o Faatuatua le malolosi se matino le lei e tamo le ave fu ia aleluia via o tamao le ave fu Faatalofa foi le loa se tatou ekalesia ia i latou le au matutua sunga te akono ma latou Faatuatua te akono tina ia le ngata ia o le tupulanga talavou tonu le se o matou ekalesia matou te ofalofa Faatalofa atu le nivainga o le afiafi ia o le ne afiafi pe ona matou fai atu ia o le matou tusi na ua luma le tatou screen o le ione tolu fai upu mua ia ma le lua sumatasi o le tala le tama ia Nikotemo ia ai matou tele yola le matou tusi ia o te o falofa Faatalofa i le Panonate sunga le fai fai au langolango le ngata le o le sunga le li au ma lo so fu ma lo langi mai lo sunga le ni vai ngore fiaf fu mo via ma lo le fu mo via i nei vai ngore fiafi i la ingo pele o le tua ia ma to ke ia o le o mo na fa pelo i po i le sunga le ia ma to ta ia sunga ia ia le i va lo po i le sunga le au ai sa le ia le tala ai sunga ia tai ranga le mai po tu spai o e 𝚘𝚙𝚙𝚢 io am ia e 𝚘𝚙𝚙𝚢 io e fa po wina lo la to ma lo si Hallelujah. Praise the Lord. me ana le tu te vai mai ia ele ia si o ma to e o fa vai le nga luenga Nanga matou vai ia ona vai e leo le upo le tua. Hallelujah. A matou malos. Ua malosi foi le upo le tua. Amene. Ia nei la pia. Papelo ia tu ia te utauma. Papelo ia tu foi papopo foi de. Papelo ia le sunga ia la. Ia po le sunga ia yo sua nei vanga le pia. Ia tu sai martato por kalame ia le fato ato e. Maua leo le avanoa. Ia wa. Tau foi tolu foi ma le uson ma le ausone ia ma to te tau longo ia ma batu foi se upu e papena ona pasavali ai oe ma une nei vai aso ia tau na ngale leile atua i lau ponga ina ia mo se vi inga le atua ia ole ia te ma to Hallelujah. ia anu ma le manna le upu le atua le nei vai ngale piafi ia io to loto ia no popo io to loto no to kinga nga ina ia vi ia ile atua ia o se papiro ilea e papiro ia tua ile swapa man maro tatu wari o Yesu Kristo le swapa la valeo mo pai on tato ke va ia i lungo penga to pailang ia o le fo mo pai ona mato o kikiro ia o to tanga ai mai fo ia e mau pe mato le malo si ona o to talo ia o le nga fa lo ia la Faatuatua sungale ia wa ia le nei vanga le piapi. Hallelujah. Glory, hallelujah. Ia nei ia noa matango fie o fai ai ona. To e sau e whapena ona. Tala noa i le lei o le atua le nei afiafi. O le whaftai mua rai le atu. Ia o le ewa mai le atua le marosi. Ai me se fo i o le pōma. La ina fo ia sa e se fo i whaalumona o le tino fo i le aso tona ia a o fai o matou a o whaidi fo i a fia whalu o a ia i whaare se kiri ia o le talo i le tu ia mara turu wa ia o ua a matai o na maua si maroroma ia o le whaftai rina o tatu o whiare mea tatou te oi ia o le tatou te o ma ave le tu o le atu tatou tapua o le atu e whai mai o ia e maroro i tangata e maroro tangata i longa i ua so se to ina tangata e mau e whawhiti o whawhita uri ia po whatua mai fwy o renei soifua ia o suafa rago Yesu Kristo ia o mafua i o na mau o nrivi ava noa mata mo fia whatarofa ia i le pa ia mare mamalu se o tātou atunu o mwhai o na toi maua mai nei ala leo ala TV e whapena o na mori atu i maota malawa ia e sosoani fo i ati oi e ala i le au nanga i le fiona pa ia le atua ia patalo Faatuatua ila i le tina ia ularia ia i le atua maua i nga mua ratu te mafutai mo TV lo fetele atu ia ma le uso fo i atu pa
Ya le matau. Yo le maka mele so ri ta. Malo. Bawa so ta ina foi ang lela. Ya bawa ko so ba yo timo. Haleluya. Ile li. Woni malo lo talo ile tu ile fa malo longa. Bawa o fo le so ya male. No fo alo mi so fatua. Ya malo longa timo. Le na ta timo ya Sicilia ina langa. Ne fiafi ya o se ya le se fo yo le fatalo. Ne wa uma ona fatu lima fo ile sunga fo ya taif ya faina mo matu sui na o fo pi ya ia le tu o le oto i mo le ia fiaf ya mana nganga i tumu i fa alo ya so fo Yesu ya na fo tu malo ia le tu malo la vale on sai malo fo il fa malo sil ni vai ngole aso sa patio le tu o le to tele yo tatu pe on sa no fo le sunga le sui fai fia wa e le taime tatou te langona i le whaavai pe fo ona sau no le sunga le lia wa e le taime langona i le tino le whaavai ma le angaka e whai le fina ngalo le atua ai e ile au ngao le sia uso tangata e whaamalo si au fo ia taita kake sau ia pusa ka ika kake sau e whai le ngalu nga wo umonga polo misi ilu mo le atua inga ia whakau mo uinga pe onga whai aku ia susa ka ikasi ama susa e le taimi e sa wai sa tani e tamo whai awa nei whatau no uina le fina ngalo le atua e le taimi e sa wai sa tani e mana o e whaavai tangata e sa wa sa tani e sau tangata wa umona talia Yesu e vea mali ima whaola i lato tangata ke lola ole akako vai e nge ia onga kako onga whaapea whila ia lor tama ole hale no ko whaavai ia le tua ole foi mai tau atu ole mafuta mai le uso le sunga le taitai ia mai le laumua Wellington le tua mai atu le porkalame ia peona ia le so atau o keriso sunga ia ulale ia por sunga fo ile faya onga fatalo fatu ia te oile le uso au auna ya ile ne mai o folo fam fatalo fatu ile pa ia fo yo se tatu ainga na I Wellington ya malo le soifua malo fo ile langi malo fa malo si upo le tua manga ia yo le utala ole por calamia ale sunga ya ulale le ne ya fa mai ole time ole kelo kako urobo pite le time kako aya kako pitinga ngele time ese le mata ngofi pe yang kala ngofo ile tatu tamai le aso sama le aso sa fa mai ya awange yo kako ya kako waku kako ke fa kasi ari amaka ingale kako sawi wa aile kai ma ngai yo ole fa utala ina ole tala ole fa so fo yo le so au fa mai ole time wa ipo o enga control ole kai ai le o controlling ai o ele kai ke lo a kako ka penga nge kako ki o kako ngadwe kako ki on time kako ki o ai luar kai wa kako kuai nge makako luska ia le kai mel palangi peng mai kako ke ngalwe e lua lo kako woni no kai ai a fai mai le fai fe au le kako kai mi o kembo kako sauni Kuala la apa le si dia forse fulu e la via era molo con acá via le tu aquelo como falla acá co e pitle time o se fa malo si au fole mo tato le ne vai nga o le fia ya kako ko ngale kai o le ne la fia o le tato tus ma tato meta upu foi le nefia le pe entonces si la matou tantanga mai o le yoneto fai upu momo se yo o le duas fumantas o le tala le to ina ya Nicodemo o le fai mai le tato tus o le fai upu momo la val tato tus o le tasi tangata o le au forsa yo o Nicodemo lo no ingo o le tasi le fai pule o itaia o tele na fea au na le tua o telefoi ona fa malo sei au na le tua la unha ina le tusi le Nico le tusi le yon e fata tau le to ina lo Nicodemo e le me sa tupu ya Nicodemo e le mautonu
mai le tadi tonu foi ele o ngakele o ngakele o karikongu I whamkalanga ma lefa ia Yesu Keriso o le nei vai tau o tō tele tātou wa mata ona tama whai e li liu le upu le tua le mea le manga ngā o ai tātou o le nei foi vai tau wa mata ona upu e se ina tātou tangata Kerisiano mata ona upu e se ina ia le au tālai le au wha evangalia o apostolo o au na umale atu o mata ona upu e se ina e tangata aisea ona wa mata ona tama whai tātou wa ai le mea leo sau nei le nei vaita wa malosi ale sau o le filima le te apo ka ko kilo foi la peirang fa manatu mai le tamana lela ka ko kilo le AI wa kele o fa se inga le ai ma fa tangata Kerisiano ka ko le kukula ma ka ko fa yese nga luenga I kulanga le e kele anga kele nga fa se inga ka ko ka Kerisiano I ko nga fainga fa ale kwa o ia le sa wa AI le vaita aka ko le malolosi la le upo le tua e auanga ka ko fora ko o le leila fia le fa male fa upo mo afa male fa utala ino le tusi o Yesu ma Nikodemo o le fesilingia e Nikodemo Yesu fa mai wanga la ko le ko ingo Nikodemo fa ya Yesu fa pe fea nga o ko te tulu fa pe fea nga o ko fa nga o o ka ngaka o ko inga o al fesiri kofo ka fesiri mor ka ngaka ele mau kongun ma fa ale manga ia ka ko kongo la fe un pa ia le to fa mele fe pumbo o le tasi tangata o le au forsaio o Nikodemo lo noingo o le tasi le fai pule o Yutaia we vai o fai pule o Yutaia fa mai na fai polo walu wane o ia ya Yesu ilepo o fai mai ate ia rapie o mato lo o le awa o maliu mai le tua a waele ma fai se tasi o na fai o ia fai longa e te fai ya a fai ele ia te ia le tua o lo le leia Nikodemo o Yesu o le tali o le tua aleng sau fai mai rapie o mato lo o le awa o le awa o nga mai fia mai le tua le ana fa mai Nikodemo ele ma fai o nga ma ko fai longa ie ke fai pe a fai ele ia I matou le tua aya ka ko kirikilo nge ile kulanga le Nikodemo ko kongo le nu le Yutaia o le fai pule e ka kau foi langa malama nga ia I kula fongo ma ia inga ma mea umalava I ko kongo le ngu le o Yutaia ale manga ia o le sau ar kangaka la sau sa o ar kangaka la sau ala e ngofo ku kangaka piko silio malama I kula fungu le fa mai le fion pa ia le tua na awina mai e le tua lo na tali lo na alo pele totas ina ia le fano se tasi Faatuatua ia te ia le foi sau kongo le yoane le e to manga ia ole kusilia e koe fa mangaku mai e kako lea le kulanga e ka kauanga kakoa ma le mea ka kauanga kako sa vavali ia e ka kauanga kako koe fa ngau fo winga pe a fai wa kako le uska ia kula fongo le malu le tu manga ia le te fa manatu yoane I le tusilia mana ia fo ia ole tala le tato te fai tau ma tato to tilo po mea sa fa peonga le kar konguinga le lilo niko le to ina lo Nikodemo le nga alu fesili le ni faula Haleluya ia le o se to tu I foi la ma se to fangu le ave fu o le Faatuatua ia te oile nefia fa mai ma ai le tato sa valinga po o kei mea uma waile lu maftanga ma Yesu waile lu maftanga ma le tua po o kei lava le tatou sa valinga ile aso ma le aso a faia ngai ke fesilingia lava pe o fesilia ko ingo Nikodemo ia Yesu
mo te tau ona tātou whiala. Aleluia. Ia le tua. Ia lau sunga le ria wa. Aleluia. Mana ia le mata upu le wa tātou taratara noa e nei afiafi. Ia. O le tala na tama lo niko temo. O le tala le nei o nito. Mo le tusi e kama lo ia. Pa mai o le kusi le evangelia. Tusi e tama lo ia. Ne ia taratara noanga ia niko temo mo Yesu. Amen. Nala e taratara noa niko temo mo Yesu. Fa mai le tala la fionga pai. Kwa umanganga a fai e Yesu o le vavenga fu le le li una o le vai a vea ma waina. Aleluia. Amen. Kwa umanga ni liu e Yesu le vai a vea ma waina. To e tutule Yesu ia tangata sa Faatuatua I tonu o le malu o lon tama. Sau kamaro Yesu, sau Yesu. Sau la ia le ua fa mai wa o to tonu o yutai. Ala ia marka ngaka le o niko temo. Mai le kala kuspai. Mai ua kolo kamaro I le po. Ai se ane me ua kolo kamaro. La ngai musu nei loa mai ia ka ngaka mo levaonga. Mo levaonga to tonu o le faaola tanga. Aleluia. Ai ngake le si la fia se mea. Glory. La mea la le si la fia e au na le se mea. La nga la poloka la nga vai, poloka la nga faalongo, poloka la nga mana malamba. La nga la mo ia la halu ile lotu. Ala nga le fa ka ungu ua. Ale ma ngai o le tusile nei o niko temu. Wato e au mai ele nei afi ma tau tea. Tala noa ma matou fai loa ia te tātou e ngalulue ngaluenga le atua. Tātou ngalue ma ia tātou mauti noa le tātou ngaluenga le fai te tonu o le ngaluenga le atua. Aleluia. Le anga ia ne mea nga o e kamaro le. Roa leva nga ngalue. Mai o io le farasai. O io le tai o yutu. O ia foi o le awa o te tonu le kalesia. Aleluia. Ma I ko finga ka malo na tonu le kalisi. Glory. Ale mafua anga ngale mafai e ona I loa ni tok temo ona fai le tele o vaenga I to tonu le kalisia ma fai ni va venga I to tonu le kalisia ona lai alu lai masalo. Aleluia. Ola alu ele o mautino le mea lai alu. Beia o le kala le wii fa mama o amaro na uso matua. Ina ua fai mai le tala tuspa ia ina ua toe fo'i mai le uso matua I le uso lai titi to tono le a inga. Aleluia fai mai ua ika le uso makua. Aleluia. Aisea langa ile o mana malama ile mafau o ron tama. O lai fa peanga ia koe fo'i mai le uso lai titi. Ai ole aku uma ka maloa. E on kama ia me to tonu o longa ainga. Ma le ngalo le uso makua leo. O la eke le plan la fai e lona tama ia te ia. Sinka mai mea nga ave ia ko inga leo. Ina ia fa pe nga o nga koe fa mi mika I longa uso la kiki. Ma fa I loa ia longa uso la kiki leo. Le ai o la lofa lona tama ia te ia. Ma menga ave ia kamalo ari longa kari. Fa menga fa mama ile mama. Fa se vai yo na vai. Ma fa ofu ile ofu sina. Ma fa ile pa ki po ina ia fa pena ona I loa le tama titira. O la lofa lona tama ia te ia. Ke loa kala ngo ile wi ile. E karangoa ia te oe ma. Aleluia. E atala noa I le tama, e tala noa I le atua po Yesu Keriso. Langa fai mai le kala kuspa ia nga alu le hui. Nga ke le mau ki ngoa po fe alu ia. Fai mai wa alu wa. Faatau ngā le oa luna hainga.
Ai ina ua toi fo'i mai. O mai o ina le anga e peti ngā ai le loto na usu matua. Me wa ai la iei kusa akala ngore a inga le. O le akala ngore a inga o le atua. Hallelujah. Lai ko kongu le uso makua le ko kongu o le a inga o le atua. A lai le loa iei ko kongu le a inga o le atua le uso le. Ai sea. Langa wanga lue le nga lue fonga le me manao i le tau. Wanga lue i le nga lue manao i a tau i mai langa nga lue nga lai fai. Ale tala tuspa ia. O a tato nga lue nga e fai lalo nei fai mai e tau i le atua. Kusa le leia la kala rea. Ma le kala ka mahalo i ko kembu. Hallelujah. Mai le tamalo o leva o nga lue tono le ekalesia o ia o le awa o ia o le tai o tangata i utaia ai na te le loa me fai to tono le nga luenga le atua ai se alanga e alu o lai masalo salo aleluia o le taimi nei o taimi o le tato tutu mau ai fai mai ina ua latu tamalo mai nga fesili a Yesu ma Yesu Fafefea o nga mako whaia wa. Mai le hawa oi. Fafefea o nga mako whaia me ke. Ale maa ngai ai o le toi fo'i o le tamaro. Ele le anga le fo'i o le tamaro. Ele le anga le hano ni ko temo i le po. Le anga e so ska ngaka e alu i le mga o i loa se mea. E kau mawhaia e alu le tangata o lai manao ia tau mai a te ia. O le ale mafuanga. Are te le ia tata langa i Yesu Keriso. O le mata upu le ina ua tala noa maniko temu. Aleluia. Ese foi le mafau sa fa pena ona momoli e Yesu le upu i le foi au no. Hallelujah. La ngai mo ia e tatou te tofi. E o tatou to finga te tono tatou e kalesia. Aleluia. A tatou le malama lama i le whaonga ina o tatou to finga. Telo, e ngalu e fua. Me le maa ngai ai le tasi o tatou rangona ma tatou luto. E au mai e le anganga pa ia i le mea e tātou te ngalulu e te tonu le ngaluenga le atu. Whawhetai whona hau ia re nei au no. I le loa ma whaama lalo mahanu ia Yesu. Ai sea e mana o mia le marama lama i whaturanga ino mea te tonu le ngaluenga ele ngata i te tonu le ngaluenga la nga lua ele au auna lea au le whainga wa venga ma me whea pape na ona wha le leia ele ngaluenga lea tu au wa maua i lea wa ngon tote ele ai ma seso le kare sia ngalu i le po ia Yesu pa mei wo umanga o hao Yesu wo umatangata ai kolo au auna lea le au auna wa ko loto mawala au na la fia alu lo tama e fia maua se mea au na la fia alu e asabo au na fa pena ona fia alu ina ia mana o fa manuia mai lo tama ai fai re neita tangato niko tembole le fa ta inga te le tonu o le afionga le atua o ia o le tangata o leva o na ngalue o leva o na tunga iei to tono o le ekalesia ai fai mai o ia e mo ia fai mai le tana tamalo nga o mea wala koua malama mea wala koua ai o lai ola toma mata lai tangata me va ena le ma ngai o le fai ngor kala kamalo leilo ia Yesu wa pe o ile aila e mga o mia le au na le se mei na i whape na una whaalau tele ai le malama lama i whainga le ngaruenga le atu.
Aua nei pe tātou o tangata foi ngai muta lo fia. Aua nei fa pe tātou e tātou foi ngai ngare fa longo kwa wa o le eise me loa muta i ngā. Ia ile si awala le atua e fai ia ile meanga te mana o e fai. Nga ile te me ngata i lolo tātou malamalam. Ngalo lo ia te tātou. Ai leilo, le ile atua e mawhai o na whaala tiri. Ai ore tō tuli ma le tātou te talo, ma le tutu whaatasi ma tātou pupuru lima whaatasi. Kero e mawhai a mea uma e tātou te whaia. Hallelujah. Hallelujah. Ni afiafi. I ole po kalame o le self. Ole ave fu a le Faatuatua. Kero ke me whangenga koe. Nga ave ai e rewa ri i o apolo amo o mose le fu a le atu. O mai a kopo isa ako. Si ia ruwapo ia yo sua. Ma mao ia le sau o le ave fu. Ai o mai whenga fo. O mo mole Yesu le fu a runta. Hallelujah. Ai se, o le whaalau te le hinga o le malo. O le fu a le whai mai e, o le fu a e whapena o na tātou sa iri ili a ni anganga. Au a le whaalau te le hinga o le malo. Le o tātou wa ai i upena ka whailangi wa a mata o na le vesi whetau i atunu. Hau le tala tuspa ia whai mai a tātou wa ai wa matana o mai ia wa whetau wai e lea malo tātou wa whae e o tātou. Hallelujah. Wa a mata au na tau nuu walo anga le tuspa ia o le tustusi e tonu na ngaluenga le atua. Ale maa ngai ai o le tala le. Mo tele ngala unga hina e whawhea ngai ngai te tonu e ka alesi. Awa mato toi au mai e la fiafiri. E whai mafangu ia te oi. Whai mafangu ia te au. Ai mai se o mato uma o mato fola ina atu. Whai mafamanatu. E anga e ile kemi tātou te o ile lo. Ngare whaatau nuku o. Leo mai e whare ia. Ia me sile au uma furingi asa. Mar kako waku a fu ia ave me i runga i kako mai wala ia leo. Hule a tangata ia te. E whape nā isi la ngona iste. Ale mā ngai o le kusire. E ma whai ma whangu ia te oi o tangata ke lusia. Ia tātou ngalulue ma le mea lai te mauti noa e iai lo wha moi moi. Hallelujah. Lafo atu na tu siata suma de along langu ya tatu pasoa ni ya fiafi. Hallelujah. Ia le marole pasoa pero polua ali po ima pero to pa ko anga po ia le tau pai o ma to le uso tau longo atu se pe au po se mata upu po ia mai le fio mo pa ia le tu. Ina ia pena ona to si ai tātou e la ile lo patu no pe ala ile pa malosi mai o le nga pa ia le tu ia te tātou. Wa ile ia si mea e mau e tātou le ola. E le ise mea e mau e tātou le malos. Hallelujah. Au ale le mea e mau e tātou le malos. Na le upo le tua. A whailai te whaalongo ma e talia le upo le atua. Ia e te ola. Hallelujah. Hallelujah. Ia ngore upo le atua. E le mate e uma mai a tupulanga, tau ia tupulanga e pa mai e lea. E le a whaina le upo le atua e ola. A whailai te talia le upo le atua ma e fie te whaalongo le upo le atua. E ola. E te ola. A whai e te fie ola. Talia le upo le atua. O le o mātou. E le o mātou au nai. E o mātou te o mai e tau pai e longo atu o le ase pe au, o le ase mea o a mai e le atua i a te mātou. Tau aina
Whapena o na malia I lo whafoanga I ni vanga le fiafi. Nā nei al tusi. O le tusi rea. Kei hua na sau noa I o sunga te apuma le sunga lia o. E mana I o tusi rea. O le alu tamaro le na alu e Yesu. Me nā le ngā alu tamaro le po. Nā alu te potopo Yesu. Hallelujah. Praise the Lord. O le e tala Yesu le na whai I tamaro ina wāratu tamaro whai a Yesu. O mai tala Yesu. O oe o le awa o Israel. O oe o tangata tamai. Whawhiwhenga e le iloa ia me ke sau e pai mai e ia. Hallelujah. Whawhiwhenga e le iloa o oe o tangata o. O oe o tangata tamai, o oe o le pai pule, o oe o le ako. O le awa o Israel. Mamai le Yesu, mai le kala Yesu tamaro. Mamai. Ai o whetala I atu Yesu. A le mawhai ona wa ai se tasi le malo le atua. Se I wanga nā ua le whanau wina I le vai. Ma le anganga. Alleluia. Mai tala Yesu I ani ko temu. A le mawhai ona wa ai se tasi le malo le atua. Le mawhai ona wa ai se tasi I le malo le atua. Se I wanga nā ua toi whanau po wina I le vai ma le anganga. Alleluia. O le mana onga na le atua na o le mana onga na Yesu na awe a niko temu. O mai niko temu. A e le toi whanau. E te le sao le malo le atua. Po le alo poto, po le alo watama. Alleluia. A e le toi whanau. Le toi whanau wina oi. E le eiso tofi le malo le lang. Praise the Lord. Hallelujah. Mea na I tonu po ila I tonu ngaluenga le tātou te whaiane. A e alu po e ese lo talia o Yesu. Ese lo loa. A ese lo toi whanau po wina. Langa a e talia Yesu ma e loa. E mawhaia ona e le lotu e vivi ma e tapua I le atua. Ai a whaapeta talia ina. E iei sila ngona e te pea e talia ina. Alleluia. E iei sila ngona I a te oe e te remi pai e ona e te alese. Alleluia. Langa lewa nofo le tangata tonu walena na nao. Lewa nofo I tonu I a te oe. Langa lewa mai Yesu na maasai, na se sai le atua le langa. Alleluia. Ai a fio mai ai le lupe peisa I na fio mai ma fai mai olo watari pele o nala o se sai le atua le langa. Ai ua mana o le anganga o le atua e tala noa mai le mea na tonu I a te oe. E le to yeise mea a fai o yeise mea o loka I oe. Mea na e ta ua I lo walu I farsa. I ai alu e te whaalongo alu enti. Alleluia. Ah! Nasa e ta ua I o le mea lo walu enti I farsa. Nanga e ai alu enti I farsa. E te sau whaatumuria o I le anganga paia. E te sau whaatumuria o I le upua le atua. Ai a whaape te alu a lai whaama ai. O le launga le whai soko o le launga. Ah! Malama ho. Mama ia e ke fo I mai a. Ale pau anga le me ke ilo. Ia ngai ka hua I longu iloa. E se longu iloa. E se longu kalia I. E se longu koe whangau po wina. A manga o le ulan whangau po wina. I se ma o lai whai e su ia niko temu. Alu e koe whangau po wina. I alu lai koe a. Me longu te. Whawhiangu koe wha. Whawhiangu koe whangau o mga mokingau. O makua I le kuru. Ma I su a. Alu e su e pole ale wina o le kala. Hallelujah. Whawhiwhenga e sau e koko mai ke au oe pai pule o oe o le awa o Israel. A ngai ke sau e koko mai ke pai o pia I o le kari e Yesu pai e. Alleluia. E tā ua I a ki tātou tangatau. O me tātou tutu maua tātou whaorangi. Aua ni o tātou pai e se mea e. Wa o le sau le na sau o I a ni ke temu le poi a Yesu. Ia, tātou te rei roa. A o le tala te spa ia na sau le po pe o le sau nuali su ali a oma. O le tangata e alu le po hapia. O le tangata e alu su su e. Praise the Lord. E su su e na vai iti a ma me Yesu. E le tanga e sau hapia ngā lango oe o le awa. O oe tangata poto. O oe tangata o ai loa mea. Ai le tanga e sau hapia ngā langa a le sau hapia ngā. Lai lo mana o mai o na I loa e tangata lau sau. Ni te ua e mai tangata. Alleluia. A olo walu le atua. I te le alu pa pena. Alu atua ofo atua o lola.
a whai wa e loa le atua, wa tali aina Iesu, wa teime te tali aina Iesu. Na wa ia te oile mana o le atua. E le ma whai e se tasi, e le taitai peo na sau noa fo ili. E le ma whai e awa onga, tasi a le awa onga, e whai o ta ua i tongo o le awa onga o tangata, o le awa onga le a nganga whaia. Hallelujah. E ma nao la le atua, e ma nao le nganga whaia ia te tātou. Ina ia tātou loa, ma tutu mau le nao pio. Ona whita lai me lo le nganga whaia o le atua ia te tātou. E whaamalama lama le unga mungi o le mea. Wa o tātou, e le esi so tātou e ato atoa e le whionga ia. A o le tātou su'e, ma le tātou ane pōngi, ma le tātou ke sili le tua. O le atou, le minga o le. Ia pia o le stau tartala atu nai, nei vāanga o le fiafi. O luta lia ina, ma luta i whanau pōwina. Wa e maua le ola e whaavavau, o le mea ropa puana i Iesu ia te oi. Glory. O le mea ropa nai wai, e iei le stangata owa, matua i nau ai fia maua le mea lea a iei le mea lea poloka e peise e i le mea lea poloka i langa au nganga ngau ia maua manguia lai maua li saka. Hallelujah. A iei le mea lea poloka ai ta ua i o le mea lea olo malama le leifi au ma le taulongolongo ma le fionga pa ia lea tua. Taimi e la unga i le fionga pa ia ta ua i o lo malama le mea lea. Nanga e te lea i lo wata mai te lea i lo ma te lea i le apo lo malama mai ala i le fionga pa ia le atua pa mani mia le atua i lau whapong anga i nei vanga le piapi le apo isa mātou shea atua le asa mātou ia anga le lei le atua i e iai le whaunga le atua i lau whalongo le anga o so mātou loa na o so mātou talatala atu le na e iai fo i alo o e ia i loa nei te i loa i le fionga pa ia le atua peo na whai atu e le iso si e matautia i le fionga pa ia le atua te wanga nā le nganga pa ia o ia lea na te whaatonu pola ma ia tau ma ia te tātou mea e aon tātou sa wawari ai ia peo se a soana le leo fiafia li tai fuma le sunga le lia wa e ngā leia le tātou tāu ua e au ngā ia te tātou tau ma whai e su e le fionga pa ia le atua ia ma le tūlanga po i tātou i eitonu o na ia tātou e kālesia wā le i tātou e le ola le fionga pa ia le atua Hallelujah. Ia le atua. Aso atuna ni vanga le fiafi. Malo. No faso no vole pa malo si ni vanga le fiafi lo sunga fo le sunga le wa o male assistant pastor. Ia malo le on sa malo fo faso ino le upule tu. Ma ia io le o tala ia sa pa ia fo ile sunga le ia o me se fo ia le sunga le fiafi au lango ni vanga le fiafi. A tātou tū, ne ma tātou toi wā ai ka koe kilo i le tala lea le hui whamama ua le sa whapeon sau noa le sunga le riau. E se fo i le ke leo lea o onga lo mai ko kongo lea kala. E whatatau lea ia i tātou, peon sau noa le sunga le riau. A tala noa ia niko te mo, tala noa ia i tātou. Tēnoa, o le māngai ai o le kala lea le hui whamama ua. E whaile ma whamangaku ko kongo le ainga, le ngaka ko kongo le ainga o ko kongo fo yo le kalesia fa maia nga manga ole wi ia vakua nga o fa peanga nga ke ere ta male mana o nga le wi nga so ko e kamai fa popo ko i le tulanga o ya o nga vaku lo la ia le o le wi o nga halu lo la ia le wi na wa halu le lo lang ka ko va ai le ka ngaka o le fatu tu sai le fion pa ia le tua tatu Famaila, ngā haru lewi, ai ngofo rawalo na uso matua, whai le whai walo le tautua. Wa halu nge lewi i, wha mawonga oa, show up, whai le show off ia, ke loi, o le whea mea sa hai ue, sa hai u la vai whia, i le papua ase tulu. Ai whamaia, inga wa a airo lewi i mapua, se tulu, o ngā koe mawhau la ia lewi, ai o kelengi mea ai le fale o loo tama. O whela mea sai. Sa koe kula i ale ui whamau ua. Koe foi. Koe foi e koe alu i o ilon tama malu na ainga. Ngā laku la ngā lekalia ngā ilon kama. No.
O ka kova ia ile aka le faali mai ia le afiong pa ia le tua to tonu le ainga a me se foto tonu le kalesia. Tama nga le koe kari yanga le tamalo na tali. No, nga kalia. Aisea, o ngai loa le leia elon tama. Ua learn mai longa tali i le mea le na aru e fai. Ua loa elon tama. Ua o inga longa kari i le kulanga lea. Le mele sa manga o e vakuanga o e alu e fai ngei maringa. Aku mai foi le kala le tatou te fai tau ma tatou tilo ma tatou faso ai foi le nevaenga le fief. O le mana ia o le whamanato le upo le tua. I le nea fiafi mo tatou uma. Whamaia. Inga wa latu Nikodemo ia Yesu. Wa mana o le loto Nikodemo. I mea la e fai e Yesu. Wa mea i e fai e Yesu. Ole fa malolo ino mai ole sosoangi tangata fa ali va venga ole alanga fa mai ia la fiong pa ia le tua ka ko vai le keminga le Nikodemo ia Yesu ele fa penga alu Nikodemo ia Yesu le kemor saunga penga alu fo ia Nikodemo ia Yesu le temo la fiala tangata mala tilo tangata ia te no na alu ia Nikodemo ia Yesu inawa wa leva le afiafi. Ke loi, o le taimi tonu anga, so se tangata hala le se taimi o le vaveao, ma ngai ia le keminga lo walu i le atua. Ke alu e ke ngau inga ia e maua i le whaunga le atua ia te oi. Ke alu i ke ngau inga ia e maua whamanguianga le atua i lunga lo a inga mese lunga lo ngā luenga na elo whapeona e whea ngai moi. Ala le nau a Nikodemo le ngā lue Nikodemo. Ai whai maia, ngā laku Nikodemo ia Yesu. Ai le iwha apea lava ngā laku lo Nikodemo ave lo Yesu me ie mga oi Nikodemo. No. Ale ngā laku Nikodemo ai whai mai le tala Yesu. O le tali ale a Yesu. Whai mai le whai upa toru whaadi malionu. Mai uwhape atu Yesu ia tia. E moni a le toi whanau le tangata. E le mawhai o ngā iei lo atu le maa lo le atu. Le fo ilaifa mai ia le tali a Yesu ia Nikodemo. Koe kari fo ilai lo Nikodemo, mai Nikodemo. E whawhe whea o koe ofi to tono le manawa o rau tinase i tu loule ne vaenga la whiwhi. Wama ina kali ia ka ngaka o rea. O rea ngake le o ese le mea lai mawhawhau ngā iei. E ese le mea lai alu ngā iei longa mawhawhau. O le mawhawhau ngā ia, i le wha le tino. A o le tali a Yesu, o lo tali mai, i le wha le anganga. Ala lea wha mai Yesu i. E moni o te whai atu i atu. A whai e le wha nau se tasi i le vai ma le anganga. Ea, i le ma whai o na sao i le maa lo le tua. E le wha pia mai Yesu se tu lop. E ka koe ofi tu tonu manawa o tātou tinase i tu lop. No. O lo tala no mai Yesu i le vai ma le anganga. A tātou le toi papatiso i le vai. Koe lo fia ka kou i le vai. O ka kou kula i maila, o ka kou o maila i ele ilunga. O tangata fau tātou. O i le lo tala no a ia Yesu. E lo tala no mai Yesu i le wha le tino. O lo tala no mai Yesu i le wha le anganga ia Nikodemo. Ai lo ka mawhai a Nikodemo. E tatai le mawhawhau o Yesu. E afa, ka mawhai Nikodemo. E li liu le mea lo whapeona. O na whatala noa mai e Yesu ia te ia. Kusa lai sau Yesu le wha nganga. Ai lai laku Nikodemo le wha tino. Konga uma whaina ia lea. O whamaina ia lea. Whamaina ia le tadi. Koe kari whaina ia Nikodemo. Ai whamaina tadi e Yesu i. Ai whamai. O lea ua whanau i la le tino. O le tino lava lea. A o lea ua whanau i la le anganga. O le anganga lea. Wawan maa ngai o le tali a Yesu. Whamaila ia lea o le whamtalanga. Whamaila ia lea. Whaiaku lo ma Yesu. Aua e ke ofo. Aua e ke ofo. Mea ia loko whaakua ia ke oi. O le ave fua o le Faatuatua. E taulongo longo ma tui pea ia te oi. Aua e ke fiu mo fi. Peo na sau noa le sunga le li au. Aua le kau kako wo kako ke o ngare kau wanga whakau ngu. Kako wo, kia kako wo se imomoli le whaftai ma le vi inga i le tua. Ke loe,
e ka'u lo le aso sa o le aso sa lea na malolo ai Yesu o na malolo ai le tua mai anga ngaluenga i aso e onu ale fa pea e se ilonga ka mai e ka lo le mo le fia la sa ia o mo foi la sa no aka ko wo ka ko ke o fa ka ngu maka ko wo e ka mo fai inga ia ma fai o ka ko wo ka la ile upo le tua e ku a ko ai lo ka ko marosi ku a ko ai lo ka ko poko ma ku a ko ai lo ka ku fa ko ai le tua o va ai le kala ka ngaka o la vai fai aku Yesu la vai kali aku Yesu li fa le ngang ala la vai sa unga ia fa kim fa mai la ya le fai upo e vat ma nga ia le fai upo e vat na fa mai e angi le matangi le mea lo to ia o ia e te fa longo fo i lo nang ai te le lo le mea na sawai ma le mea e alu ai e fa pe ila to uma o e o fa na mai i le nganga ke le ka ku fa longo e angi le matangi ai ka ku ke le lopo ke longa ka ke o fa ka ko kilo ila ia la sau fa pe un fa pe la sau mai le kula la sau mai si fo le angi matang ai kele nga ka ko fa longo maka ko ilofo kele o vai kaunge ka ko ye o le kele o makangi e hangi solo lungo le upenga ta fa ilang o isi o fa mai o le atua e amama o isi o fa mai au na le atua e pepelo tulo ale fa mai la fiong pa ia le atua ele fa penga sau Yesu e fa masingo atu i tangata no na sau Yesu e fa tau no ula no finangalo na sau Yesu e fa tau no utu la fono lon tama ale fenga inga foulo tato ia ile nei vaita aka ko fa kamana la ia maka ko vai ai i fainga ia le ki a polo le kamo fai e le kamo fai e mai lunga le vai ka ke lo oku wale isi au nganga koa au nga i le tua ole manga ia ole angi mai le matangi le tu angi mai le matang alai ke lo le me kaunga le me kaung fai wale angi mai le matangi i angi mai le matangi o ai solo mua ia ka kola solo mua ka ko wo sia ka ko wo au wai ole manga ia le te fafangu ni ko te mo ma le tusilia yo ne mo tatou le ni vaenga le fia o se fi au fo ile taona to tilo ia ile ave fu o le Faatuatua le mea te taona nga inga ile va o le ave fu o le Faatuatua haleluya ile ngata ya nga ia oto ya nga fo ya mato a tāua i ole tātou mai whaasole upo le atua. A mua o ina i tātou. Ka kowa ai el kari momorka ngaka e le maukong. Ma ngai ia fo ia whaasoa le sunga le fo. Vai whiau lango. Ko mai ia. A wai ke ngau i mea le sio uso ka ngaka. A wai ke manga i mea le sio uso ka ngaka. Oi lo le leia Nikodemo le mele ia Yesu nga manga o la yo Nikodemo nga le laku afa ke Yesu ka ngolo Yesu o mai no ele fa penga se nga ruenga ele fa penga se faingo se me ale taua ia le tatou o fai taule upu ale tua ma tatou tilo ai po le ale fe au le mai tono le upo le tua e mai ia tatou te o mai e tau ma tatou o mai e tu watu le nei afiafi. E tau longo le ave fu o le Faatuatua mo o e maa ui le afiafi ma le afiafi. Manga ia o le upo le atua. E plesa e fo e o mātou langona ma mātou tangata. Ile toe fafangu mai a Ioane. Pemfa mai le usao. O le whaevangalia. Tasi le whaevangalia tau ua e to tonu o le awhionga pa ia le atua. Ka kowa ai kala e a mai e le whaevangalia.
Ole manga ia i ora kako o fai kau ma kako kikil. Ole ala wala fai fikawa inga yoange ma Yesu. O ia Nikodemo ma Yesu. Ole ala wala ka ku fesilia ma fau a Nikodemo. Ele o mau tonu a Nikodemo pole a sa o ale winga le tala Yesu e te tau ona toi whanau fo wina le tangata. E te tau ona toi whanau mai le tangata. Ale fai aku a Yesu ale fai mai a ia Nikodemo. E whawhi whiaonga o koe ofi ko kongore manawa o rotina. O lala aka Yesu ma whape aku a Nikodemo. Ma whai aku a ia whamatalanga a Yesu i a Nikodemo. O kere i whai aku ke oe, ke koe anu, ke koe, sei tulo. O le tala noa ma Yesu i a Nikodemo, whale anganga le tala noa Yesu, ala lava laku i a Nikodemo, o la lava whale tino le tala noa Nikodemo. Kako whai kaula i ai, ma kako woa, po whiala le la avia i Yesu, po whia fo le mea le la whaasingo Yesu, na kau i a Nikodemo, le mea ka kau mawhai. Manga ia pa mai vo yale matai o no fai upa tolu sumaltu ia tatou mua isa ili le malo le tua ona saula ia le tua ya fa mania mai to tonu tatou ai ngama fa mania me ana te mana ale ko la via mai i le fa mtalanga Yesu ale ko fa ngauset a fai ele fa ngauset tasi le vai malianga ele ma fai ona sa watu le malo le tua wa ai lo kako sa valinga wa ai lo sa vali wa ai fo ilo sa vali po sao ma kako sa vali fa kasi e calling i lunga le upu le tua wa ai pere ka kawo kako ko yo le vai ke lo fai aku ki oile ne fia ko ya ru ka ilia no fa vai pere kawo kako ko papatiso i le vai wa umarol papatiso ngal vai baptisonga lo le ngang pa ia. Lale baptisonga le ngang pa ia. O ngala ka ko ke ka kala i nganga isi pe fai u fia o le ngang o le tua. Tatou vava ai, tatou tilu. Po ka ko sa vali e kusa malea. Upo le tua lo tatou fa so ina le afia ma le afia. Haleluya. Bi le tua. Na sunga le ia. Haleluya, bang, ia ni mo tatou tau. Ole na tala le tamalu ole tala mala marama. Haleluya. Mo na tala o papinao na tatou lo. Pamile ole bang ia ole fai pulu to. Pamile fai pulu to fai. O pamai e moni o te fai atu ya te ui. Ale toi whanau le tangata. Ele mo whai o nei roa. Haleluya. Ole atu. Ke lore maa ngai ai ole alu le tamalo ole ni te kote. O tato i lore leia. O ni ko te mor ka ngaka e mau o lo. Ma e tele whai longa le tamalo. Ai le avea ai le maua o mea le tamalo. Ma le telo o nga whai longa. Ele ma whai ai o na alu i a Yesu. Haleluya. Nanga ye le tangata ma ua le o ma tele le me. Ua le ma fai o nga alu i na uso ma ua lalo. Ai sea, le nga wai lo la ua tele le me ya te ia. Glory, thank you Lord. Aole ma ngai o le alu o le tamalo o le yani ya Yesu. Na i lo al tamalo le o ina Yesu o le malo o le tama ma fai va venga to tono i utaia. Ai fai mai na alu ye tangata tau lo. Haleluya. Ngalu ile fia mana manama. Langa so se a onga e fai. Ale ei se fesili. Ele ma fai o nei mana manama. O lo fesili fa fia malo fesili fa fia e fai a onga. Oi na e mai e fai a onga ya te oi. Le tali e fa pena ona fa maria ina ai oi. Haleluya. Fa pena fa le alu o tamalo le mi ko kemu. Hamai ngā alu ya Yesu, e loa le ni ko temo, o le tangata le au ina i lato, o le tangata e mai le atua. Glory, thank you Lord.
O tangata le o ina to tonu le malu po tangata le e la unga ina le malo o lonu tama. Se o le tangata o le o mai le tu. A fa mai nga alu e ka malo ka wolo. Alu e le mawalunga o whailonga. Fa pe nao na fia I loa se mea e mai a te I. Ina ia, ngā lua e te tonu o le ngā luenga le atua. Me mai e ka malo o le lemana te tonu o le ngā luenga le atua. Ma vea ia e tai o tangata iu taia. Ma vea ia o le au te tonu o le kalesia. Aleluia. O lai minko te tonu o tangata o le atua. A lai lei loa e te tonu I fale o le atua. Aleluia. Pai po le tātou te ngalu, po le tātou te leilo loa tonu le ngalu e ngā lea tua. Aleluia. Ale maa nai o le tala le whamei le tala a Yesu mai e moni. E moni o te whai atu ia te o ia ale to e whanau le tangata. Ele ma whai o nā, I loa e ia le maa loo lun tama. Aleluia. Ile tama alo Ioane. Na papatiso ai Ioane ia tangata I le vai. Ai sea, o le papatisonga nga Ioane, papatisonga o le whamamaaina. A whamai le tala Ioane nang papatisonga. Whamai ei le o lai muri mai. O ia le ana tea, whae papatiso ina tātou I le afi ma le anganga pa ia. Te lo le mana ia I ole ma fai inga ole o pati songa le Ioane I le vai. La ole vai ia ai fa mama Ioane le motu o tangata I tuti. Ke ro le fai upu e on. O mai au le fa na mai le tino. O le tino le. La foi mense mai ele tusi a Roma. Roma e valu fai upo e ono, na e sau e fai nā. Pai mai paulo, a o le loto I la le tino, o le oti la, a o le loto I la le anganga, o le ola lea e male manuia. Aleluia. Ke lo le mangai I o kuskusinga I o apostoloi. O le si mai a apostolo ia mau o le to tonu. O le tana no a Yesu I le tamaro le. O lai foi to tonu o lato tusinga. Ina ia fa pe na ona fa na tele ai lato le fola ina po le o ina le fionga le atu. Ale ma nai o le alu o tamaro le fa mai le tala tuspaia. E alu o I o tangata I le mana manama. Mai e alu o I o tangata e fie I roa se mea. E mo ia lawa lewa ngona rua e tonu le ngaluenga le atua. Ai le mawhai o na lama. Ai sea, langai mana o mia le whai a onga e wha lama. Le ana whakua naku Yesu o umanga whai Yesu wa venga o le lili unga o le vai. Ma le tutulinga o tangata ia na whaatau tupe, ma whaatau povi ma meo ma moe te tonu o le whale o lom tama. Ma o I Yesu te tonu o le malu. Ai kolo o ka mahalo. He ma fai ngai ka kolo le poa. Pau ar ka ka alu le poa, ka alu ka fau. No. Alu ngau. Amen. Pau ngato ngata e mau le fiafi. Ngal tangata e umbanga la e alu ro ka fau. Ma alu e vai se me a ngal fale o si ai. Fa mai kolo ka malo. Aleluia. Kolo e fia maua se mea. Ama ia pe aka kolo whake. Kolo la e fia alu e mana o mia le soso. Kolo le leina. Kama vo le kolo ka kusa mo e whalongo le pa o ka unga me. Ke aere o ka ure ngo le se aero e se kakaera. A foi mai ka kuspa I. O le kolo ka mahalore. Kolo ka ngaka e fia maua se mea. Aleluia. Aleluia. O ina ke loer ke minga kalango a Yesu le au na. Ale to fa nau. A fa mere kala kamaro. Tuli fa fe mo ko fa nga o to ina.
Loa maka o ngā kui whesili e tamaro leo niko tembo Yesu. Ina ia mana o tamaro e ta tala mai le tō whaa Yesu. Po whei ei hangi ele matangi ele tala ngoa ele tamaro. A inga ua whatatala hai te ia niko kemo mo Yesu. Nai loa e niko kemo ile aila. E sere tū langa le te tala noa ia Yesu. E sere tū langa le tala noa ma Yesu ia te ia. Nanga e whai upo Yesu ngā whemai e hangi ele makangi. Ile mea e loto longo inga so se makangi ai e kelenga e fa longo inga ai kele lo le mehangi ai ole aka ole makangi ole aka ole nganga ole atu ole aka ko fe ho ai male atu la langi ngi alanga ka ko kele mana mana langa ile o ka u ya te ta to le matang ma ko fo ole makangi ile lenga fa nga inga Yesu ile fenga kuai fa nga ile atua le makangi ile fenga kuai male ao ngi ku lungo o Israel anga ngakai ka inga le fenga nga Israel ile ao ina ua ola toilo ole atua la to teo le fala mo tomo moli mai la fiafi pa mai fai upo e mai fai upo e vol fo mai e angi ele matangi ile me loto e te fa longo ina ngangi ai te le lo le me sawai ma le me halu ya fa pe fo ila to uma wo fa na mai le nganga ole ai ma yo lord ole ar ko inga makangi e ke whaarongo inga la langi ke loi ole makangi inga ole whaarongo inga nga le aka ole angang pa ngai rege ke e soi fua mo mato wola ai se ole maangawai mai le akua ma le ea le kako ke maangawai inga ole matangi ringa mai rege ke mau ole ea ole matangi a ola nga saure makangi ke whaai a koe le o ulo la au koe a ngawi e koe lifo la au koe ku e fa pe nga umar mo moringa ele tu ele na ha o nga sau e fa fita u li ole langa tanga e avato ele tu ole me to fo ai ke loi ole akure ka ko kapoi e va ko ele akure me fai o nga ka ngo hen me fai o nga mangu baro ele fai nga nga ko ele ku se me o e ke le mo fai o nga mangu baro fai me le kala ku spai e tusa mare malaunga lua ele ke nga lua e ile u Faatuatua le te Faatuatua yes hallelujah amen fa pena ke lo er kakao le ia le atu le atu e fa pena ona a lofa ya te o ya lofa ya te benga e manga ia hallelujah tello tai me fa pena ona nga lua ele ni au fa mai le fa upu e se furu matas mai ka ko fa ta fa ta si mai ana ngo foi se furu matas ya furu matas se fa upu le fa mai moni o te fa ya tu ya tu ma to te le o ma to do ma to moni ma fo i me o ma to fa ai ai o ali mai o to ma lo e o to la to mau va ir kalar kamar mai e moni ngale pau ale mere ka la ir kamaro nga o me nga kai longa mala malama hallelujah ale ma ngai ole asiasi ole tua i tono i utaya mafaya Yesu ya va vengai wa mau ai malama ngor kamalo le e sawa ya Yesu ina ya fa pena ona na watu Yesu ni si me fa pena ona nga lua i tono nga wenga ale tua na te mi fa pena ona saure au na le e mana o mia ai tatou se me fa lau tele ai le malo le tu ke loi ngale paula le me fa yo no fa lau tele na le upu le tu yes lord o le taimi e te faita wai o le taimi e te tataloi o le taimi fore na lo wa matana tala noa mai le tu ya te oi
Au le manai o le alu o le toi ina le ia Yesu. Na alu fai mai o io le tangata o leva o na ngalu. Hallelujah. Alu o la fia mau o se mea. Alu e fia lau tele le vai. Alu e fia fa lau tele le malama. Alu e no mai se mea ina ia fa pena ona na fa lau tele ile malo rum tama. Ai alu tonu ai ile tangata ni to temu. E alu tonu ele awa o fe me le awa ona mai ele atua. E fa pena ona fora ina na upu te tonu o yutai. Pero ele ke inga Yesu. Habai fore kala fore le Yesu male wali I nga laku laku Yesu ka dia ka malo Yesu va ko fa. Va ko le o fa la toa tau sa minga. Fa le tau sa minga haro wali. Ai laku le fi. Le va ngai ko kongo Yesu kongo fa ko konga. Ele ai ma se li fo se ya. Mulu vai o Yesu singa vai po singa sua. Ai on wakul tinane mar fangon pas. Wa faye tinane le ngaluenga lo fa ya Yesu. Ai oso er tanga tai on ar fan. Fai mai alu. O ke fa la ve o le fa ni mako. Ana tala Yesu. Le vai nga tonu la faida to de ai ma se sau se mulu na vai se. Hallelujah. Ai la turtina. Kele me fa nga tina le la ulu e mulu e vai o Yesu. Ai to fa nga tina le fa ngora pas. E fa pena una e vai o Yesu. Te le io fo io na ta. Ale ma nga ia la turtina. Ai fa me la tu fortingar. Ora la tu foi ma se me mana o bia ina ia fa pena ona ave ese ia te ia. Hallelujah. O mole tina ora la tu e fia ma ua se ma pusanga. Ale leva nga ia I kero le aka o ka ngakai. Le aka o tangata o tātou. Thank you, Lord. Hallelujah. La sa fa I ma le au na le atu. Ai le ai ma se ianga le ia tu le au na le atu. Ale ma ngai ia tatou ta upu le fia. Fai ni ko tembo ma o nga ia te oi ma. Hallelujah. Langa tala tu spa ia e fa ma ai uma ana I tu e fa. Alu waku I luma e te lavea e sau tua o te lavea. Alu la ukafa la vea. Alu lesi au kafa e la vea fu. Ai o nga sau le fionga le atua pe ho na su e mai le atua ia te matou le la unga inga le upu e feo lolo tinga inga I le tinga inga o tangata le la unga inga le upu esea le nga fai mai le upu le tuspa ia e lunga ia te matou toto o to. Hallelujah. Me fo nga ta ma fai ai pe e longo atu le me ina ia fa pe na ona mo moli atu le upo le atu e mo moli atu masinga me fai atu sao pe tala no sao atu ia te oi ma le me fa pe na ona moli atu I lo lotu ma le me fa pe na ona fa malu ai oi. Hallelujah. Thank you, Lord. La nga le ia se si vai ta to te inu oi. Na ola fionga le atu e mau ai le ola ma le tatu sao fanga ai oi le malo I le la. Are tau longo le upu male ave fu ale Faatuatua ate oi. Fangu ai lo wora au nei le atu. Au ai te rosi. Fa longo wai makangi ngai kango kalia. La ko nga makangi o ngai angi kongo lau e kalesia ngalu e ke angi kongo lau fe ngalu ngaki ngalu e tango tadia asia se o makangi nga ngai e fa bangu yanga ale atua ya te oi.
E va ele angi al makangi al kamarongi ko kemo e angi solo ma fisisiringia le alo le atua ai nga o kemi nga fa mandi e ina ilo na loto le nga fa mai le kala kuspaia oi loe ni ko temu le ai o la fa le nganga le tala no a Yesu ya te Hallelujah. fa penar fe au le mana o mia au na le atua e momholi atu ya te oi ile fiafi le nei Nanga o saule su enga o le atua i o matolu. Kero, e feo loloa. Pa mele kala a isi kanga. Wa tele au ngā le atua o mariliu o i le tala igna o le finga ngalo o le atua. Mea ngai fa mele kala kuspa ia o kebe so e mai le akua. Se langa mai ai le akua le pure la ale loku nga ke loku ai. Langa aku runga ma le au kala vau. Langa aku runga le mafukanga kama. Langa aku mo le mafukanga ki ngā. Se ia o le lo le ka le sia. E langa uma i le akua aisa. E o le keme sau o le fau unga le atua. E mawhai e le fau unga ngā sia. Le amo le polonga. I le sia uso a tangata aisa. Le ngau e maua le Faatuatua mai le atua. Hallelujah. Ale ma ngai ora tātou tutu. Tātou te mawhai ai. Una tātou ngā lulu e ngā ruenga ale atu. Tēnō te me whapena o tau whawaiwai. Au te tau atu ia te oe lafi le ne. Ai e tau whawaiwai. Se o mea nai mai e lea tua ia te oe tofo e lau wona au nei lea tua. O mea nai watu e lea tua ia te oe tofo ai lau ola Faatuatua ia te ia. Ai sea, e loa le lea tua. Le mea e whapena una ea. E to tuli e mai e ta talo atu ia te ia. Peifo i le teimi na umai o na whaatumuina Yesu i le nganga paia. Whameile tala tus paia wa ave Yesu i le vau. Ma whaatofo ina i le tia Apollo. O le ale ata lo tia Apollo. O le ata lo tofonga. Hallelujah. Ai le i maa lo ai le ti le maa lo ai le tia Apollo e tofonga ia aisha. Na maa lo ai le alo i le atua. La ngai lo le le atua. La wa whaatumuina lo na alo. E ma whai e lo na alo na te e mea ia. Lord, thank you, Lord. Fase furu tau sanga o anga pongi Yesu. O le fast furu fo na o tau sanga. O fa pena o na fa oso le ti apo. Kui kuki a le ki apo. Lo fai koko a le loto Yesu. Ai fai mai le kala Yesu. Ua tusia. Sabo. Le tau longo ngā le ave fu a le Faatuatua. E tonu fo i nei afiafi. Iai fo i se mea o whapena una mana o mia e te tonu o ngā ruenga le atu. Fesosoani ai. Anga le lei ai tonu o ngā ruenga le atu. E no whiatu le temi o sol. E tau i mai e le atu ala o ngā ruenga. Ane nei pō ma le mātou whaasoa. Ia. Whawhitai ni nei awanoa. E ono whai atu o umai mea mai e le nganga o le tu e whaasoa i atu. Ia. O umai fo i whaasoa ni nei awhiawhi. E mai no e le atu o le mea. Ma mai e le atu o le mea ngata. Ia ua tātou whaasoa ai. Ia o le mea e umai whaasoa mai. Mai le nganga pai. Ia o le mea fu nai ustai e tātou whaalongo le anga. Alleluia. Praise the Lord. E mana ia tātou whaitau mai e whaipue. Ua tasia. Ia ngā watu rei au rua te rua. O le māngai ai o le whai unga o le tusira. E pule rokas. Le ngaka i roi i lea. Le kako ia o ngā wakurola i le te rua taratara. Ia ngā tātou whai ia tātou awhiawhi ma le ngāngai tūmu i whaaroa. Hallelujah. Ia pe whai e lau O su. lea ua whaamaoni i mea e saulawa o ia i le mana malama. Ia whaali a ngā mio i ua tau i le atua. Hallelujah. Glory. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
sunga le whiaulungu langu. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ya, so patiki i aile tua le nei vaenga la pia. Malo le pasoa, malo koile. Tala noa le upo le tua. A ona whaatumulia i le nganga pa ia i se mea tala noa i whamaitus pa ia peto tasi peto lua i le nganga o le tua. E pa ia e mamalu. Hallelujah. Praise the Lord. Mana ia le pasoa le sunga le a o nei vaenga o le fiafi. Wa whaatumulia po le nganga le oli martia fia o no le upo le tua. A whaatumulia i tātou e le nganga pa ia i le ise mea tātou toe a whaina i le upo le tua. A le upo le tua e whamai o le tai ala le i le oranga o le tangata. Whamai o le awa o e whaatonu e whaapoto ai oe. Ina ia manuia i lau lumana, manuia i lau savali, manuia i lau ainga, manuia i fo i lau fale, manuia i fo i lau ato. Hallelujah. Praise God. Ai au te Toi whamanatu ia te oe i le upo lea o le whanau fawina. Praise the Lord. Hallelujah. O te toi fia whailoa ia te oe pe o te fia tala ia te oe le upo lea o le toi whanau fawina. O se amatanga fau whale anganga lea ta ina ai e le anganga pa ia. Hallelujah. A e toi whanau fawina. Ua ta ina oe le nganga pa ia. Hallelujah. Praise God. E le mawhai ona e toi ese, e le mawhai ona toi anga sala. E le mawhai ona e toi whai anisi mea. Hallelujah. Le ngale mana onga nao le tua ia niko te mo alu e toi whanau pawina. Hallelujah. Tai oe le nganga pa ia. Alu e talitonu le nganga pa ia. Alu e talitonu le toto Yesu. Alu e talitonu le wavenga na whai Yesu le mea ma le mea. Hallelujah. O ai mawhai ana e alu le lotu, ai le talitonu i le atua, e leo ia te oe le anganga pa ia o le atua. Hallelujah. Ai mawhai ana e pati ma siwa mai vii. Ai leo malama oe i le winga, ai leo malama i lau mena i whai. Hallelujah. Praise the Lord. Mai leo tala tus pa ia. Mai Yesu. O leo ua whanau fowina. Ua toi puta ina no na loto. Ua iai le anganga pa ia, ua tai le anganga pa ia. Hallelujah. O se ua tele no nei loa, o se tangata e talitonu ia Yesu Keriso, ma veai o ia, ma vaenga o le ainga, pa le anganga o le atua. Hallelujah. A whawhauina oe wa vea oe ma ainga, ia ma awhawhine ma talii o le anganga pa ia, po le talii o le atua. Pea a whawhauina oe mai le anganga pa ia, e tele mea e siringia i le fionga pa ia le atua. Hallelujah. Ai o te mana o te fia whailoa ia te oe. E ao ina e te whanau kouina, a whai o nau e talia Yesu ma vere, Yesu ma li ma whaola ia te oe. Ia e ma whai ona e whanau kouina, wa e le whanau kouina. E ma whai ona e pese ma siva. Ai e toa luatu ina unga luenga lai whai toi whai ai po. E o i tono lo whare ranga e lima sense o tangata e pape naona, whao so soina i tangata. O le mea mombua o le songisongi. O le mea lua o le pai. O le mea tolu, o le vaai, o le mea wha, o le tango. Hallelujah. Ia, ma le mea lona lima o le taste. Hallelujah. Wa e le whanau powina e anai a te oe mea nā. E mawhai ona e whalongo o le manongi e mai o le veipa le stangata. Au a le wana i loto. E toi tā ina i aro ma kou whauma e toi ula ia. Hallelujah. Praise the Lord. E tau mai nā, e le whanau powina oe. O nai e te palapala, nai e te iaia leo langa tuai. Hallelujah. Nanga e manau mia e le tua le tangata ua sau i lalo le whaamalu le ainga o le tua. E manau mia le tangata ua whanau powina ua ato atoa. Ua ato atoa i mea whai, ua ato atoa le ngalue, ua ato atoa ua halu, ua ofo atoa le ola mo le tua. O le mana onga na o le tua, o le mana onga na o le tua ia Nikotemo mai ia e toi whanau powina ia te oe ia nofo ia te oe rea. Ne nganga pa ia o le tua. Na ia mawhaia ia oe ona e tausitu la fono. Hallelujah. Praise the Lord. Wa e le whanau powina. E te whiu e te lotu e te le malama i lau mea nai whai. Hallelujah. E te whiu po e te ngalua e tono na ngaluenga le tua. E te le malama e le iso tau.
Hallelujah. E te pati e te pō mai siva e te reo malamalama i reo mea nai whai. Ai ia te oe le nganga pa ia ma e toi whanau pouina. E whamatala i le nganga pa ia te oe le winga o la mea nai whai. Hallelujah. Ona whamanuia le o le atua ia te oe me mua. O le me mua se amatanga fou o le o langa o tangata ua toi whanau pouina. O li liu e se lea mai leanga sala. Ma mata se sao le tonga manuia. Hallelujah. Ma mata i se sao le tonga mama. Hallelujah. Hallelujah. Nanga le fai mai tala tu spa ia fa mai wasi e Yesu le mai titi lunga ma fai mai tala Yesu. A le peo tau ne nei mai titi o le ale winga o le tala. Ono le mai titi e mama no na loto. Hallelujah. O mea nai te tonu o le nga, o mea nai te tonu o le mea nea. O le whanau fawina. O le tangata ua mamale loto. O le tangata au auna man whaamaoni. O le tangata e tau tua man whaamaoni. Praise the Lord. O na ta ua leo oe. O le atalii, o le apawhine, o le atua. O na whai mai lau tala tuspa ia. A wāua whapea lava na alofa mai o le atua i le narolanga. Ua ia au mai aino na tali pele to tasina. Ia le whano la oe. Ai Faatuatua ia te ia. E maua e o le ola whakavau, o le ola e whakavau, o le mea ropa pua lea le atua i tangata u whaalaina. O le taimi ia e te whaalaina ai. Ua mai e le nganga pa ia te oe le ola e whakavau e te alu iai. Hallelujah. Glory to God. Nanga e whai mai tala tu spa ia e wāpi api lea. Le ala i le ola e whakavau ai lau tele le ala. Hallelujah. E alu i se odi. Glory to God. O le mana onga lau le nganga pa ia te oe. Pe a whai ua nofo le nganga pa ia te oe. E te lea toi me nao i se mea e te vivi e te tangi. Hallelujah. E si i o lima. Mai whape atu i le tua. Whape tai lau nganga pa ia ua nofo tuma wai ia te au. Hallelujah. Wa e le whanau pouina. E ma whaiona e toi alu i tā inga le narulanga. E ma whaiona e whalongo i mea rai pa o mai o e iu ana e toi laa iai. Hallelujah, aise alanga le o whanau pouina lo tangata. E mana o mia e le atua lo toi whanau pouina le tala le Yesu na whaia niko temo. Whanau pouina, hallelujah, alu e toi whanau pouina. Alu e toi su e po le ase petalai e le nganga pa ia i te tonu ia te oe. Ua leva na fia tango mai, ua leva na fia talanoa mai, ua leva na fia tau tala pe fetalai mai le nganga pa ia te oe. Ai eile mea nai poloka ai oe. Hallelujah. Wa ai pole ale mea nai poloka ai lau au nanga. Lau wa leva na fia whamanuia mai le atua ia te oe. Le au soe le apia piri nei. Wa leva na fia whamanuia mai le atua ia te oe. Ai eile mea nai poloka ai. O le sau foi o le nganga pa ia. E fia sau e na nofo i tonu langa o lau tino pe mai o lea. O le malu. Hallelujah, o tātou tino o le malu ia o le atua. Hallelujah. E le saula le atua e nopo sisi mea e sau e nopo i tonu ia te oe. A saula le nganga pa ia e nopo i tonu ia te oe o lae palapala. Ma pisi. E le mawhai o na fe mai le nganga pa ia te oe. Hallelujah. Ai a saula nganga pa ia, praise the Lord. Hallelujah. A saula nganga pa ia e tonu ia te oe o lae mamalo loto. E whai mai e tali sua whaatasi ma oe. Hallelujah. Praise the Lord. O na whaamanuia le ia te oe. Le ngata na manuia lo ia oe. Manuia lau tōrua. Manuia lau whanau. Manuia ta tonu o le mea le whai e tuai nei porkalame aisea. Langa ua whaatumuria le nganga pa ia. O tangata fo ia e tautalangia le upo le atua. Ua ola whanau fo wina aisea. Langa ua iai le nganga pa ia i tutonu ia te imatou. Hallelujah. Ia, ia le tua nei fiafi. Anga le le tua i lau whafongana. Ia, kuatule. Sunga ia. Hefu, mo se toi whamala maina fo i ole. Tato mata upu le nei vanga le fiafi. Ia po se toi whasoa fo i e. E tā ua le tato whasoa le nei vanga le fiafi. Ia maranganga whaarwalo. Patai. Ia le tua, ia. Malo whasoa, malo fo i le. Tu foi no le upo le tu le vai mo le fia pen sa no le uso au no le sunga le dia a mai a me mai dia mai a fu ta tu te fa lango fo i dia nga e fa mana tu ina mai me hallelujah
matatou tu sue ile ne Yes, hallelujah. Mana ia yo le faasoa le sunga le au lango me se fo ile awa o le nefias. O se faamaro si au le mo tatou uma le ngata ia i matou nei. A o to fo iro fa pe o le faalongo mai mo mai nefias. Tatou no fo ila nefias. O tatou to ai tau no uma si u yo tatou po kala me nefias. Aluma ave le upo le tu le nefias. Aluma ave le upo le tu le nei fo iva ya sola tatou se. Fesili. Fa mai le faasoa le sunga le riau. Taua i o le fesili. Taua i o le fesili to tonu o se mafutanga ngana te iai. Me se lava tonu le kalesia. Taua i a fa peo ta italia to ala tu neia. E o mongi o ka lakuro ka oso faile mia. E ka ua lo ka ko fesili. I lenga mua. Ngai ka italia mudi ya. O ai ke fesili au na le atua. Fesili au na le atua. A fai fo yo le kele iloa to tonu le faola tanga. Kelo ngai sa ol me ngai kele iloa. Ai kelo ia poko fai lo le iloa. Ia e ko anga la kele iloa ko. Ai ko anga fo la au na le atua. E vakule upu fe kaui nai. Hallelujah. Ai le iloa fa fo le faola tanga. Ia o ngala le mako ki o koe. Ia e koe kumai o e koe kumu i le kumai. Fa mai le fai unga le fai upo e loes fumatasi le nga fai tawani fai mai. A o le ua fa maoni ana mea e fai. E sau lava o ia i le malama. Ia fa alia na mio ina ua tatau i le atua. Manga ia. O le po sa mako fa asoe fo i lunga se matou po kalame fa asoe o le amatanga fo. Sa fa urtala ina la fa. Wa mai lau fa mau. Ala le fa mai la fi pa ia le tua mo tati. A o le wa fa mahon. Yana me e fai. E fia nga ia sa luma le malama. O kua ko le fai upo e luas fuma le e fai upo e luas furunga fai mai. A wa o la to uma e fai mea leanga. E ino i la to i le malama. Ngala ke lo le fo mato te lo. Le mea o kangaka e fai mele ia ngale pong sa le me fia sa o ia fa so le sunga le ria o fe longo ki fa longo ku le patutu me ke ia le we ko so pong sa awa ke fia ke adu pong sa fia sa u malama awa le fa ma o le fa maun e fia ngai sa u malama o se fa malo si au fo na mo tatou le vai ngola fia ka ko fia ka ko ki o ka la il malama o ka la il pungsa ya wa paunga le me e mo ya ka ko pe o ni ko tem kolo il me le o ki kolo ke alo ke ka ke manga o tiri ya le si ai wa pauli me ale mo wa ko ele ka ki me fa ya wa to fa so i fa mo ia o fa malo sina mo tatou le vai ngala fia o se fi au fo ina mo tatou le nefia ia fai le mo tau longo ia te utu o le ave fu o le Faatuatua o le o mai fa tau no le mea o fa pe ona fetala mai ile tu tau fai le afo ila fa pe o tu le upo le tu i lo vai le nefia ia fa malulu wat ele se upo le ave fu o le Faatuatua o le upo le tu o le upo le tu le mato te o mai e mako ki so e foi mako sa i pe o le pe fe kawi le upu le mo ka ko le fe fi maria fi ai ke lo e musu inga mato e le ngamo le tu o le upunga wa makonga le yo lo ma maka foi ku fe sili ka ngaka ko ko le o le fa o tang a makanga o le maukingo a makanga o mare o ka un fa ka a faira wa kule upo le tu e lo vai le nefia a fai fo yo nga o feta la ia tu le tu e tu le nefia fa ma la lo to mai fa pe tu le tu fa tai le tu e la upu o lo le me te tau no sa vali a fai yo nga ke ka mai ma ko le fai ko le I'm sorry ya fa ko sa o ele se upo ma to o le upu o le afio pa ia ale tu e ke o ika mai la ya ma o ngai ke ika i le tua e o ngai
e te tau ai tātou tangata ola na whai e lea tua, o na tātou malama lele, i le upu lea lea tua. Awani o tātou kauang kakou o whakaungu. Awangi o kakou le roa e ko kongu o le whaoratanga. Awa fo ila nge i e alu ko le whaorokanga, ai umai fonga, koe kau a mai o e ko kongu. Kelo. Manga ia i olo waru ese mali atua. Ai alu ese lo le atua mo oi. Kua mai mau waru ting. Fa malosi na mo oi le ne fiaf. Fa mai. Le ave fu o le Faatuatua. Ia kako pei o nikote. Fia malama ma fia iloa. Ma fia maua mea lai ia. Ia Yesu. Fa pe ngā fu la kako ngau. Ia kako ngau. Inga ia kako maua lea. Maua sa kako pale le ola e fa wawang solo. Awangi o kako ngau e maua sa kako pale la longei. Wale pale nga. Nga le lako aro kali lo fingi ngau. Ia nga e whaasanga e fola ia le fas. Ale pale le ngau mai au kerisiano. Pale le ola e fa wawang solo. O le ngaluenga foila ngā tātou. Kako kio mai kako sosoangi. Ile tufa ina o le upo le tua. Sosoangi au na le tua. Ai au solo mua kako mai whaki ngai au na le tua. Kako mai sosoani. Tau atu le tua le tātou te au na ina. Tau atu i le lalolang. O le tua le tātou te au na. O le tua i le pepeno. O le tua e alofa ia oi. E alofa ia i mātou ni. Mai ofo mo. Aruma ave le upo le tua le ne vai aso. Fai le malu i tau. Sa valinga foi. O le nei foi vai aso la tātou i ke loe. Ke le foi makangi ma whaanga la e whasangsanga i foi le ne vai aso. Ai e maranga tua le upo le ne fiaf. Ia aruma ave. Pe angi mai sa sae si sifo le makangi. Au angi e maru e due. Ia e ku mau pe oia le upo le tua. E ku mau pe oia. Waris kanga ngangi mai sa sae ke ia whapemo. Suila uroku ka kapua i vai aso le. Aua ki ka vale solo wa fa America la le fai so o le ma ka vale solo. Ele se me pipi ia ele pipi ese ni. Al fa manatu ia mo o ele ne fias. Aua ke fa alo mo makangi ngala makangi ia. Oi foi ngai roa umaku pokala me ne fias yo ku fa fo mal ofisa. Ai hangi mai makangi hangi mai afa. E wai umanga faso e ngale upole tu. E koe testa ya mako ia faso e ngale upole tu. Ole lu tau na mo tatou, ole toi fa manatu na mo tatou le ni vai ngala fe. Ia wa le fa ne peona fai. Ma he a lo mea mai langa. Ma he a fo pokala me le tu. Tatou te fa longo ma fa lango i le nganga e fa malama atiri lana upu tātou tala noa i le nefiafi ia alu malemana le upu le tua le nefiafi ia oi foi seo fa longo mai le nefiafi le italia ina Yesu e vea mali i mawhaole ia o lau taimi nek o lau pō nek ia a whapea fo i o ngā kausa ili se mea e ke alu ele lutu ma i se whare sā laka ke mia ngei wa kaun kako fa mahoni le tu wa walata le to e fia mai Yesu Kristo awa kako ke fa longo ki nga awa kako ke va ai fu ai le sio so ka ngaka le so ko fi kako wo kako awa le ku ka nga mo o le o la fa ma ke mi fa msumo e ke ku wa o ia o ke ao no male vala awa le tu se tu ala ese fai au fai se mori mampu ai wale o mai wala wale tu ya la fa kau se fai au e wa ngala ko ska ko ngale la kiki la ko ai tala wo la ko fai le a o mai wala wale tu ala tatu te tu fa ya o se te fa popo tu na ne vai ngala fiafi ya pa yeso tatu tu no fa tai Faftai le mafita mai faftai fo i le shea ino le tātou po kalami. O le mo le tōsia. O le mo fo inga o ka ngaka i maka i kaka po kalami. Mo fo inga o ka ngaka e whaola ina ai. Ia i mātou e whaasoa ina le upo le atua. A ia oe te shea le tātou po kalami tua. Ia mai ai mātou nei. Ia ia o whai masui o le mātou pēno nei.
sunga le fefea sosoani me se fo ile sunga le lia wa ya la fo se upo se tala wole tau tamali ile tau whafonga le nevaenga le fia whamalulu atu la fo ye nu le ainga a mangalo I mātou le toto Yesu Keriso ya tatonu fo ile nevaenga le fiafi ya o mai ale tatou polokalame mo le atu le agaga faafetaitele lava ia I suga I auauna le atua mo latou fatua le gata I lea ia o tamā ma tinā matutua seia o'o lava sea pito laʻitite o loo faalogologo mai lenei fiafi ia faamanuia le atua iā toʻotou faamanuia foʻi le atua le tou taimi faaali ia matamata mai ai ma faalogologo mai le upu o le atua nei la fiafi ia mo le atu foʻi le agaga faafetai le sunga le li fatonu ma le fatua ia awa fo le fa avono ina pea o le tatou ala ata nei o le Global Kingdom TV ia awa le tatou le tatou po kalame le afiafi ma le afiafi tau ina fa manuia le atua la sunga ia wa fo ia tutuangia ma me fo yo lo fianga ia ma la sunga ia ala le au nanga ia ile atua Famania le tua ia te oe lau sunga le whaatonu a fo ini mana onga tutonu o le ainga me se fo tutonu le kalesia tari whaaliali le tua ia I mana onga fo ia lau sunga le whaatonu ia tatonu le nevanga la fiafi te roa le sunga le suife fiau pe isa me fia pa ia me se fo ile sunga le lia wao ia aere I whai ua tatou le lia fiafi no ngang whaloalo Hei, pauale Toi whapopo tua, mori atua wale nganga whaptaitele au auna le tua mo tau whatua mo tapua inga. Whaptairo tau tapua I mai au mātou walo whaiwa fo ia wale upo polpola le tua. Ia olo tau tapua inga fo ia wai male manuia mea uma mātou te whaia whaptai fo ile nganga whaia le pio mai mo whamanatu. Ia le upo la nā pionga I whapena na tu whātu na nei vāanga le fiafi. Mori atua ile mātou nganga whaptaitele. Ia teila tau po I mawhai o na maua mai le nei polkalame. Ia I le anga le lei o le atua I nei a piapi malolonga. A le ngata po I lea o le vaiaso I whiau mga luenga. Ia to lua le atua ma oi I whiau mga luenga le la vaiaso. Ia alu manu manuia. Ia whamanuia tele le atua le nei vaenga o le piapi. Anga le lei le atua I nei matua poi. Ia le ngata po I lea ia ouso matua whapine. I le suafa manu malo tātou li o Yesu Keriso. Ia, whātalofo ia Faatuatua I nei vaenga le fiafi. Ia, soifua ma. Ia manuia. Haleluia. Sunga lia. Tatonu o tātou pulkalame le nia fiafi. O le tulea ma le nganga whaftai ma le nganga whamalo. Mona fo I le mawhanwhana o lotu. Mona fo I le fio le nganga pa ia. I tutonu o le menei. Haleluia. O le tala tu spaia le iai le tutonu tu roa o tala roa o sofa. E iai mai ai. Haleluia. Ia le la fiafi ia. O le atu le nganga whaftai sa roa. Sila mai boa mai fo le nea fiafi. Ia o tau whai atu au na le atu mai whapena au na au ina ia pe fo I le fiona. Ia le atu au afu I le Ola Faatuatua I tātou ia o tātou ia I leila no rangi I le tō mau o le wharenga whaftai ia ta māma le tina fo I sa mātou I luenga ia a wako na te akono e mese fo I ta māma tutua tina mātutua ia mare lava loa se o lava I whanauiti I lea fiafi ia o le atu le ngā whaftai fo I sumo le whaatonu tangata lea ia whamanuia tele ia le atua I lau sunga ta lea mise fo le whalitua Haleluia. Sana tutumo I le atua meo whamaoina ia ona fo I roa marei ia na wafo I tātou rangalong sua ia au ana le upo le atua ia runga o le tātou penga te whalangi ia ne fiafi ia mori fo ia nganga whaftai fo I a inga ia mawo mauso a futa me ne fiafi ia tātou rua fo ia aftai tele le talo ia le waibo I nei po ia I le lofa ma le anga le lei o le tua manuia fo I nei vaiaso ia ma lavsinga fo I o le tātou whawhengai I le nei vaiaso ia tātou toi whiloa I le sa momo ia o au nei o tuna ia si tia mai sa mo ia o le atulawa le nganga whaftai tele ia soifo ia ma
Whaftai. Amen. Aleluia. Viere tu ai fa marca ko pokalami nefia. Ya ono vai aso fou ya le santa mai sa mo ya e momolia to ya lo fa angama fa manyanga fu ya pokalami ave fu ale Faatuatua ya itama la voi sa mo le fa ya tu manyia le sa ka kula kwa mo ya kutupa oite se o luo se tema o ke topa ya fa manyia le tu le santa mai se tatu ka ko felo ile fia le sala sa nei ya o te mi masani lava tatu pokalami ya le afale tu la valu ya fa manatu tu foi ya au nanga se mato e kalesia o lo fa o pea ya ile ala le fa lo loa papa kiwi papa toi le ngata ile ya o mangeli ya fa pe fo ile fa le o tiulu i papa toi ya a fio fo fione suifo ya o fo ile ya o nanga ya le tato e kalesia ia fa maria loto mo oi sa mo au ai ke misia te roe au ange misia ia au nanga ya ya o papa kiu las falaile male aso tona aso faraile aso tona i mangele ya e mo va kulunga ka ko etres au ange misia o vai merka kale ya ngala kwa fa ya fara ulunga ko pokalami mo se o taifua ya vi ia le tua tu le sunga le fa long lang fa wa tatu le ne vai ngola fe ya on tatu malolo ila ia le no man falalo haleluya talo le tua lo mato tamai o pai le mato ngaluenga le ia fi e le manatu sa e lo toi le potu le mato haleluya ia upu pa tai le ia pa fonga mai o na le ngata fo le o le finu pele sa mo haleluya ia o tuai le mana le mato talo ia o tuai le mana o upu le ia to i se fatu e fa pena na fua mai ia fua i fua le lei le upu o mātou tautalangia le nei a fiafi e leo sa mātou upu o le upu o lau a fionga o le upu e mai a te oe o le upu e mamana aleluia mātou tautalangia le nei vaenga o le a fiafi le li e whamanuia i a te ila tau na mai mo mai mamata mai le nei ala leo le li e whamanuia po i le nei ala leo whapenao tala ina ailo finga ngalo tala ina ailo upu whamanuia po i lau au auna le li e e ona le nei ala leo lo mātou tamai. Whamanuia i a te ia lo mātou tamai. Whamanuia po i au auna le atua. Whamanuia nei o mātou mātua. Po i ale vi inga ua uma le mātou ngaluenga tamai. Aua nei a te mātou. Ai a po i atu le vi inga i a te oe. I a vi i ai oe. Ai aua nei vi i ai mātou. Ai whamanuia mai lau a fionga i a te mātou. Uma whamanuia mai nei po. Ta taimi po i moe malo loro watu nuu. Ia i ailo wanga le lei a te ila tau ala whai le aso a tai ao, le aso o iluma. Ia i ailo wha malo longa o aise o mai le lei a fiafi le li ie le maua le malosi. Mātou te talo i o tuaine mana le mātou te talo wha malo loi a te ila tau le a fiafi le lei. O ai fo i se o mawhatia le lei a fiafi wha mawhanawhana, ma whawhiloa i o lātou mana. O ngā o mātou te talo lea. Anga le lei fo i le mātou toi fo i atu i o mātou a inga ta mā, mātari mai o mātou taito o lua ma mātou whanau reli ie, leo i a te i mātou lunga le au ala lo mātou ta mai, lama pele fili i a te i mātou, au lo nganga pa ia, e leo ina i mātou ave ta vale o e ta mā. Ai leo e au a ngelu lau whanau pe a fo i atu i a inga, mātou talo lea ma mātou o lenga, ala atu lo lava suafa Yesu. Mato wole matalo tuai nei. Amen. Amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Ya, mai ai mato nei. Ya, male pokalami ave fu o Faatuatua mato te Faatu. Ili ne vai ngola fefta to felo el vai so fo. Ile lofa malanga le yo le tua. To fa soifua.